Быйыл Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар саха ох саатын күрэҕин үс көрүҥҥэ ыыттылар. Правительство солбуйааччыта Сергей Местников кулун тутар 14 күнүгэр бигэргэппит балаһыанньатыгар күрэх биир көрүҥҥэ ала ох саа диэни оҥорууга буолара суруллубут этэ. Бу саха ох саатын оҥорууттан халыйан, билигин ыытыллар традиционнай диэн сүрүннээн бүрээттэр оҥорор ох сааларынан ыытыллар спортивнай сыалы табыыга туттуллар ох саа. Аны туран ити балаһыанньаҕа саха ох саатын оҥоһуутун тургутар күрэх «Далла мэндэйии» диэн ырааҕы ытыы олох даҕаны суоҕа. Онтон ыам ыйын 19 күнүгэр Олоҥхо ыһыаҕын программата тахсыбытыгар ала ох сааны көннөрөн, саха ох саатын оҥоруутугар күрэх диэбиттэр уонна ырааҕы ытыыга Далла мэндэйии күрэҕин киллэрбиттэр. Ол гынан баран ырааҕы ытыы балаһыанньата хайдах ыытыллыахтааҕа ханна даҕаны суруллубатах. Мин саха ох саатын оҥоруу күрэҕэр анаан-минээн Емельян Ярославскай аатынан музей быйыл тэрийбит улуустар музейдарын уникальнай экспонаттарын быыстапкатыгар көрбүт түөрт араҥаттан турар ханна да суох уустук оҥоһуулаах ох сааны реконструкциялаан оҥордум. Ол ох саабар былыргылыы тирииннэн кирис хаттым уонна саадахтан кэһэхтээн, оноҕостордоон ситэрдим. Былыргылар уол оҕо саадаҕын үстэ курданар дииллэринии, тыҥырах хатыырдаах курдаатым. Өссө биир ох сааны Евгений Стрелов диэн учуонай үлэтиттэн ох саа ис тиит, мас араҥата биэс кэрчиктэн турар ох сааны суруйбут үлэтиттэн иҥиир араҥалаан реконструкция оҥорбутум. Саха ох саата элбэх чаастан турар, ол иһин сложносоставной дэнэр. Евгений Стрелов суруйарынан, саха уустук оҥоһуулаах ох саата 24 араас чаастартан сыһыарыллан оҥоһулларын суруйбут. Мин кини суруйуутунан реконструкция оҥорбут ох саам 14, онтон түөрт араҥаттан турар ох саам аҕыс араас чаастан турар. Иҥиир араҥалааҕын иһин композитнай буолар. Ох саанан ырааҕы ытарга анаан үс хос сааны араастык оҥордум. Дьэ туран дьүүллүүр сүбэҕэ ити кыттыахтаах ох сааларбын туттараары гыммыппар биир эрэ ох сааны күрэххэ тутабыт. Ол ох сааҥ оҥоһууга, сыалы табыыга, ырааҕы ытыыга барытыгар кыттыахтаах диэн соһуттулар. Санаан да көрдөххө, сыалы таба ытар ох сааны кыра күүһүнэн тардан ытарга оҥоһуллар, оттон ырааҕы ытарга муҥутуур улахан күүһү туттан ытарга анаан оҥоһуллар. Онон итинник хааччахтааһын туох даҕаны олоҕо суох. Средстваннан бигэргэтиллибит балаһыанньаҕа итинник хааччах суох, ол оннугар төрдүс иккис пууҥҥа «Участники демонстрируют изготовленные образцы якутского лука» диэн баар. Онон хас даҕаны ох сааны күрэххэ туттарыаххын сөп. Итинтэн көрдөххө, бу дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ айан таһаарбыт хааччаҕа буолан тахсар. Хайыахпыный, анаан-минээн ох саа оҥоһуутун күрэҕэр бэлэмнээбит ити икки ох саабын биэрбэккэ, ырааҕы ытарга бэлэмнээбит охпун туттарарга тиийдим. Ити курдук анаан-минээн оҥортообут ох сааларбын күрэхтэн туоратан кэбистилэр. Хаартыскаҕа күрэххэ анаан оҥортообут ох сааларым 15-16 нүөмэрдээхтэр. Балаһыанньа быһыытынан ох саалар тас эрэ араҥалара туоһунан бүрүллүөхтээх этилэр. Төрдүс, алтыс пууҥҥа «Допускается покрытие переднего слоя берестой» көстөрүн курдук сэттис ох саа ис өттө, ахсыс, тохсус, уон үһүс, 14-үс тас араҥалара туоһунан кырыыларын толору сабырыччы бүрүллүбүттэр. Онон балаһыанньаҕа эппиэттээбэттэр. Тоҕо диэтэххэ, туохтан оҥоһуллубуттара көстүбэт. Балаһыанньаҕа эппиэттээбэт ох саалар күрэхтэн туоратыллыах тустаахтарын туһунан дьүүллүүр сүбэҕэ эппитим даҕаны, хата, бириистээх миэстэни биэрбиттэр. Түмүгэр аҕыйах чаастан турар судургу соҕус оҥоһуулаах музейдарга баар өбүгэ ох саатыгар майгыннаабат, ол оннугар билиҥҥи кэмҥэ традиционнай ох саанан Спортивнай ытыыга туттуллар ох сааларга майгынныыр ох саалары кыайыылаах оҥордулар. Попов Павел бастакы миэстэ, 13-14 нүөмэр, Петров Кирилл иккис миэстэ, онус нүөмэр, Васильев Леонид 11-12 нүөмэр үһүс миэстэ. Сыал ытыытын күрэҕэ бу спортивнай көрүҥ, онон уустан таба ытыы ирдэниэ суохтаах. Ол оннугар былыргылыы мастан оҥоһуллубут оноҕосторунан ырааҕы ытыы эбэтэр былыргылыы тирии киристээх ох саанан ырааҕы ытыы киирэрэ буоллар дии саныыбын. Сыалы таба ытыыга куобах мишенин 25 миэтэрэ сиртэн алта ытыыттан иккини табан Охлопков Павел бастакы миэстэ, биирдиитэ табан Готовцев Роман, Петров Кирилл перекидканан иккис, үһүс миэстэлэри үллэһиннилэр. Көстөрүн курдук, бу күрэххэ случайность быһаарар оруолу ылла, сыалы таба ытыыга икки ох саа алдьанан күрэхтэн туораатылар. Саха ох саатынан ырааҕы ытыыга маннайгыннан Кирилл Петров 193,5 миэтэрэни ытан инники күөҥҥэ таҕыста, иккиһи 186 миэтэрэни ытан Охлопков Павел ылла, үһүс миэстэни 177 миэтэрэни ытан Васильев Леонид ылла. Бэйэм оннубар Калачев Николай диэн мадьыны уолга ыттарбытым даҕаны оноҕоһун уон сантиметр кэриҥэ ситэ тардыбакка ытыалаан иккис төхтүрүйүүтүгэр 146 миэтэрэни көстөр томторго тириэртэ. Үсүһүгэр ити көрдөрүүтүн аһаран томтор анараа өттүгэр ыппыта даҕаны протоколга тоҕо эрэ ноль турар, ол аата полоса тос өттө диэн. Онон ситэ өйдөммөт балаһыанньаны үөскэтэр, кэлин тоҕо ситэ таппакка ытыалаатыҥ диэн ыйыппыкка, ох саалар тостоннор тостуо диэн ситэ таппатым диэбитэ. Ырааҕы тыыга үс ох саа тоһунна, онон барыта биэс ох саа алдьанна. Күрэххэ кыттыбыт ох саам төһөнү тэбэрэ ити курдук ситэ тургутуллубакка хаалла, икки ох сааларым ытар дьоннордооҕун үрдүнэн эмиэ ытыллыбатылар. Аны туран, бастакы алтыс нүөмэрдээх ох саалар оҥоһуулара биир уус оҥоһуута, ол гынан баран күрэххэ бары атын уустар ааттарынан киллэриллибиттэр. Ол эмиэ дьүүллүүр сүбэ миэстэтигэр айбыт балаһыанньатын кэһии буолар. Бу ох сааларынан таба ытыыга уонна ырааҕы ытыыга Уус Алдантан Прибылых Иван, Андросов Дмитрий, Данилов Михаил, Петров Семен, Охлопков Иван диэнинэн киирэн ыттылар. Бу дьон көрдөрүүлэрэ дьүүллүүр сүбэ быраабылатын кэспиттэринэн таба ытыы уонна ырааҕы ытыы күрэхтэриттэн уһуллуох тустаахтар. Ол курдук Охлопков Иван таба ытыыга бастакы миэстэтэ уонна ырааҕы ытыыга иккис миэстэтэ, уопсай түмүккэ иккис миэстэтэ сотуллуохтаахтар. Ити курдук билсии, улуустаһыы курдук бөрүкүтэ суох быһыы саха ох саатын күрэҕэр киирбитэ хомолтолоох суох. Түмүк маҥнайгынан саха ох саатын көрүүтүн күрэҕэр уус хас ох сааны туттарар даҕаны барытын көрүөхтээхтэр. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии ох саа оҥоһуута туох эрэ саҥаны киллэриилээх сыалай проект буолар. Онно киирэр мастары талыы, таҥастааһын, иэҕии, куурдуу, силимнээһин уонна үөрэтии. Дьүүллүүр сүбэ бэйэтин көрүүтүнэн эрэ муҥурдаммакка, уустар бэйэлэрин устааларын хайдах оҥорбуттарын түмэн тыына таһаарыллара эрэйдэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ былыргы саха охсаатын билэр эксперт киирэрэ булгуччулаах. Тимир таһаарга уус саха охсаатын өбүгэлэрии саадахтаан, кэһэхтээн, киристээн, оҥоностордоон көрдөрбүтэ кытта сыаналаныахтаах. Иккиһинэн, ырааҕы тыы кураҕах эмиэ биирдии ох саанан ытыллар диэн хаарчах суох буолуохтаах. Уус тургутугун баҕарар ох саатынан барытын ытыахтаах. Сыалы таба тыы күрэҕин бэйэ оҥорбут тирии, иҥиир, кыл киристэринэн ырааҕы тыыны, бэйэ оҥорбутун оҥосторунан ырааҕы тыыны киллэрэллэрэ буоллар, өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт ох сааларын сөргүтүүгэ дьоһун хардыы буолуо этэ. Үсүһүнэн, Өбүгэ биир умнуллубут төрүт үгэһин сыргытарга аналлаах Олоҥхо ыһыаҕын программатыгар киирбит саха ох саатын күрэҕин билиҥҥи традиционнай спортивнай ох саа күрэҕин диэки бэлиэтэммит тенденцияны көннөрөн, тустаах конференция ыытан, сыл аайы айа сатаабат гына быраабыла балаһыанньа ылынан бигэргэтиллэрэ буоллар диэн баҕа санаабынан түмүктүүбүн. Сыыларбыт барахсаттар, сыыларбыт барахсаттар, кэрэлэрэ бэйэтэ, кэрэлэрэ бэйэтэ, угун баҕа түчүгэйэ.